1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber tokatma cezalı yalan makinesinin birbirimize sorular soruyoruz. Daha fazla istiyorsanız videoyu beğenmeyi, çıkan sosyal medya hesaplarından beni takip etmeyi ve kanalıma abone değilseniz sağ alttaki butona basarak abone olmayı unutmayın ve şimdi başlıyoruz. Tamam, ilk ben soruyorum. Tamam, ilk sen sor. Az yaklaş bize. Ne de güzel sor senin. Tamam, şöyle gel. Bize doğru şöyle telefonu da çekiyor musun? Tamam. Tamam, bizde de tamam. Şimdi şu gerçek bu yalan. Şimdi Yani şimdi arkadaşlar diyelim Evet. Yiğit soru sordu ben yalan bizi dedim. De çek, bizi de çek. Anladın mı? Şimdi arkadaşlar diyelim Sığmıyor Yiğit ki. yalan soru sordu ben yalan dedim. Gerçek çıkarsa Yiğit bana tokat atıyor. Aynen, evet, öyle yapacağız. Ama Şimdi- sert tabii. Aynen. Sor. Şimdi ne sorayım? Sana 1 trilyon verseler 3 Arap'la yatar mıydın? Hayır. Hayır salak. Ben tutacağım parmağımla. Ma hayır Yalan yalan çıktı. dedi zaten. Tamam ben kazandım. Tamam size hani. Ver. Ha, tamam şimdi. Hani. Yiğit sana 500.000 dolar verseler benim kolumu kırar mısın? Evet. Köpek bak. Gerçek. Oha Dur, oyundan çıktık uygulamayı bu arada. kapattı. Bekle. Dur. Sonra. Asla dedi. Dur şimdi doluyor. Pardon bunun için. Tamam devam et. Gerçek dedi değil Ne mi? olur gerçekten. Gel. Ya Şöyle o kolu. Şuraya aç. Beyler. Şuraya aç. O ananı bittin oğlum sen. Gel sen. Salih ile yatmak ister miydin? Hayır. Gel yalan dedi. İnşallah doğru çıkar. Ne olur doğru çıksın. Hayır. Of yavrum gel sen Hayır ya. Gel dön sen yavrum benim. Yavaş bak. Oraya değil kanka, diğer tarafa. Bittin oğlum sen. Nasıl diyeyim? Telefona biraz En gözük. sevdiğin arkadaşını uyurken devamını anladın. Kız mı erkek mi onu söyle. Erkek. Hayır lan hayır. Pardon sen koy. Aa, bir gay olduğunu biliyordum evlat. Kanka o hep aynı yere vurma. Hadi. Seni var ya yatırıp çatır şimdi. Evet. Kuzeninle yatmak ister miydin? Aa, Oğuzhan. tabii ki hayır. Olsa bir de hayır tabii ki. İnşallah. Soru mu? Hayır abi bu makine benim doğruluğumu biliyor. Gel. Sen bittin hapsiye. Beni seviyor musun? Evet kanka, niye sevmeyeyim ki ben seni yani? Beni sevmiyor ya. Beni sevmiyor. Nereye vur Allah? Beni sevmiyor. Gel daha hızlı vuracağım. Gel. Sen beni sevmiyorsun ha? Tamam dur. Pardon. Sen beni seviyor mu lan? Hayır. Şaka. Evet. Gel. Şu video bitsin, ben seni sonra sıra şaplaklayacağım. Gel. Seni. Sikeceğim seni. Bittin oğlum sen. Amel misin? Amelse hayır. Malsa gerçek. Kanka böyle olmuyor ya. hadi canım hadi. Hangisi? Oğlum ikisinde de ben tokat demeyeceğim. Hangisi? Hadi. İkisinde de tokat demeyeceğim o zaman. Amel sen hayır. Yani yalan, eğer gerçek çıkarsa tokat diyeceksin, anladın mı? Bak şimdi Amel ya mal diyeceğim. Mal dersen gerçek oluyor. Yalan çıkarsa yemiyorsun, anladın Ben mı? Yiğit abi. Ben Haber anlamadım. Ben Sen yap, ben sana şey yaparım, gösteririm. Dur mal. Ne yapıyorsun? Amel misin? Bak hayır olmadı. Bak şimdi soruyorum ya. Amel misin? Gerçek. Mal mısın? Yalan. Oradan birini söyleyeceksin. Yanlış çıkarsa tam tersi tokat diyorsun, anladın mı böyle? Ben Amel yalan misin? diyorum. Dur Amelse yalan, malsa gerçek. Ben yalan diyorum. Tamam. Amelsin. Kanka yavaş. Aa. Allah için. Oğlum yalan kızardı lan. Tamam. Şimdi ben sorayım. Ha, ben soruyorum ama bende. Ben soruyorum. Sen aynen, sordun, sen ben sorayım. Şöyle az bir geri git. Dinozorun seni sikmesini ister miydin? 3 milyon dolar verseler. Hayır. Pardon aynen. Aynen mi? Hayır. Hayır oğlum hayır ya. Hayır aşkım ya, ver canım. Yavaş vurdum. Ben de yavaş vuracağım kanka, sus sus. Kanka yavaş. Elim yeni. Bak. Bir kata. Karı olsan uçakta mı doğmak istersin, tuvalette mi? Uçaksa yalan, tuvaletse evet. Uçak kanka niye? Uçak. Gel. Ne oğlum ben? Hayır oğlum. Uçakta dedim, uçak Hayır çekeyim. uçakta yalan, tuvaletse evet dedim. Öyle demedim mi? Öyle dedin. Geç. Ben tuvalet demiştim ya. Geç hadi. Hayır mal, ben sordum sen soruyorsun, söyle. Tamam. Ne söyleyeyim biliyor musun? Sana 10 katrilyon verseler
benim büyük babamla yatar mıydı? Hayır. Ne yapacağım oğlum senin büyük baban? Bas bas. Sen basıyorsun salak. Ben mi Pardon ben basıyorum. Ne yapacağım oğlum senin büyük babanla? Hayır dedim. Ver ben. Hayır dedim. Tamam işte Sen de ne sorsam? Beni uyurken sana 500 bin lira verseler sevgilinin kolunu kırar mısın? Hayır. Hadi be. Ha bilen bir sevgiliye bağlı biriz. Sor. Ne sorayım? Johnny Sins asansörde kalmak ister miydin? Hayır. Kesinlikle hayır. Hayır abi ne kalacak oğlum onunla? Allah Allah. Sor. Bekle düşünüyorum. Kadın olmayı hiç düşündün mü? Kadın olmayı. Evet. Çok. Ay, yalan mı? Çok. Düşündüm ne anlamında çok. Aha tamam. Evet. Sor. Ne sorayım? Hiç gay olmayı düşündün mü? Hayır oğlum. Hayır. Gerçek ne olur gerçek. Abi hayır ya düşünmeyeyim ya. Mal ben zaten erkeğim nasıl olabilirim? Olsun. O nasıl bir soru oğlum? Gel buraya gel beni izle lan. Oğlum sen niye bana vurmak istiyorsun ya Allah Beni Allah. amına koyacağım. Vur. Yavaş vur sana yavaş vur. Koyacağım şimdi. Beni oraya yapıştıracağım şimdi seni. Vursana, Bak yavaş bırak vurdum yavaş vurdum derim. Al. Zaten burnunu sıyırdı. Ben soruyorum. Sana böyle bir Saçlarım kestirecek. yok 20 bin TL. Tamam lan başka soruyorum. Bacakların kopmasını mı istersin pipini mi? Pipin ise yalan bacakların ise gerçek. Para veriyorlar mı? Hayır. Birini kesecekler hangisini? Hangisi gerçek hangisi Pipi yalan? ise yalan bacaksa gerçek. Yani gitmesini isterim ya ortadakini. Gitme. Aynen. Bacaklar. Bak yavaş vurdum yavaş vurdum. Yavaş vurdum. Tamam çevir yüzünü ya. Sen bana sola vurdun. Bak yavaş vurdum. Bak yavaş vurdum. Vurmadığın yere vurdum ama ben seni. Sor. Ben yavaş sorayım şimdi. Sor. Sana 2 TL verecekler. Götüne taksiyle girmelerini ister miydin? Tabii ki hayır. Tamam sor. Sana böyle bir 5 10 20 TL falan verecekler. Ama benim çorabıma koklayacaksın. Koklar mısın? Koklarım lan. Ya niye koklayayım ya? Sen istiyorsun ama vücudun istemiyor Yiğit. Vücuduma sokayım o zaman. Al. Tamam mı? Sana 10 trilyon verecekler. Bacağın amına girecek. Hayır. Vücudun istiyor kanka vücudun. Hayır. İndir öyle. Yavaş vurdum sana. Bu yavaş ben sana vuracağım yavaş. Dur sana vurdum. Kıvırttım. Vallahi yavaş vurdum. Sana bir günlüğüne travesti olacaksın. Sana 10 tane kuro vuracak. Hayır. Abi Ya. nasıl? Niye ısıtayım oğlum özlemeyeyim. Bir günlüğüne karı olacaklar. Bütün direkleri götüne sokacaklar. Kabul eder misin? Ona Hayır. trilyon verecekler. Hayır. Gel buraya bebeğim gel. Hayır. Isıtıracağım seni gel Yavaş. gel dön. Yavaş vuracağım ben sana. Acıdı mı kanka? Tamam lan bu soru montunu al helaya git için. Şaka yaptım. Sor kanka. Pardon. Sana böyle bir böyle 1000 TL falan verecekler ama gün boyunca götünde bokla gezeceksin. Kabul mü? Böyle götüne hep yapışacak sağa sola düşecek hatta bazen. Ama Hayır. sonunda bir 1000 TL verecekler. Altına sıçtırabiliyordum Yiğit. Geliyor. Güzel. Abi sen düzdür ya. Yavaş yavaş. Acımadı zaten. Tamam sorayım. Yanaklarım kızardı. Bir günlüğüne böyle travesti olacaksın tamam mı? Bütün herkes sana vuracak böyle. Bütün erkekler böyle yaşlısından çocuğuna kabul ediyor mu lan ama Evet. sonunda 20 trilyon verecekler. Evet. Tamam. Sonuçta bir günlüğüne abone olacaksa olsun yani. Hayır. Gel. Yavaş yavaş. Aynen. Ya abi yavaş ya. Hayır yavaş dur. Hayır. Omzuna koy. Ben sayma. Kaydı. Ben de böyle vururum. Kanka hadi bozma. Hadi tamam. Böyle. Omzuna koy işte heykel. Sana 500 bin TL verseler beni uyurken siker misin?
Amına bile koy. Oo. Hayır. Giya beni. Beni sikecekmiş. Evet. Abi, Bir günlüğüne asansör olacaksın. Asansör olacaksın. İçinde herkes böyle asansöre dayayacak böyle ama sana hani. Asansör olacak ve herkes asansöre vuracak. İçki dökecek, götünü sikecekler, delik olacak orada. Vuracak, çıkartacaklar, kırbaçlayacaklar hatta. Tamam. Kabul ediyor musun? Hayır. Yalan. Yalan. Hayır. Evet gerçek gerçek. Ya ben sana yavaş dur ya. Yavaş vurdun bak yalan yapma. Abi yanakları kızardı. Mahvediniz ya. Sakat mıydım? Ne yapıyorum bunu? Bu da yıkıp çekim yapıyor. Uzağa git, Tamam. uzağa git. Tamam. Bir günlüğüne araba olacaksın ve herkes seni binecek yani. Bir de arkadan biniyorlar. Tamam. Kabul mü? Ne para veriyorlar mı? Hayır. Yok. Para verse de tamam. Hayır. Ne oldu az? Hayır Aku. Sana şu arabayla gelecekler tamam mı? Böyle girip çıkacaklar ama. Tamam. Üstünde patinaj çekecekler. Kabul eder misin? Sonunda bir şey verecek mi? Yok. Hayır. Bakalım gerçekten ne olur gerçekten. Hayır. Ya ben biliyorum. Gerçek ya. gerçek. Gel abi gerçek. gel. Gel. Acıyor yavaş. Vursana bunu kadar. Çekileyim. Hadi. Elini çekmiyor bak gördün mü? Hadi. Yanıyorum. Sıcakta yandım. Fıy. Kanka kaç tane soru kaldı? Bilmiyorum. Yiğit. Az uzağa git oğlum bu Sana ne? böyle 2 katrilyon verecekler. Hı. Ama benim gibi saatlerce alacaksın. Hiç zevke gelmeyeceğim. Ben arabayı full saatlerce alacağım. Kabul mü? Hayır. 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 Oğlum ben öyle insan mıyım lan ben? Sen beni niye benzetiyorsun kendine mi? Tamam ne soruyor? Sen söyle oğlum. Ben mi soruyorum? Hiç bir apartman zili olmak istedin mi? Böyle basıp çıkacak. Hayır. Asla aklıma bile gelmemişti. Abi gelmemişti ama ya. Geçmedi oğlum. Bak senin ya. Ruhun istiyor bunu. Oğlum hadi ya. Sana. Yavaş vuruyor bakın. Artık acıyorum. Amına koyacağım abi. Tut. Ne soruyorsun? Sana bu benim Tofaş bir girecek. Ama öyle bildiğin normal girmediği yani. Tamam ha. Böyle drift yanmayacak Tamam, böyle hadi, sonunda. tamam. Sonunda bir 2 katrilyon verecekler. Kabul mü? Hayır. Ya abi. Böyle amına böyle deşecekler böyle. 3 tane zenci sana vuracak. Ama sonunda istediğin kadar para verecek. Kabul eder misin? Kabul. Hayır yalan etmem. Nasıl etmezsin oğlum? Bir kere çıkarırım. Oğlum hiç vuramadım. Sana ya. Burun kıllarına dil atacaklar ama sonunda istediğim bir şey verecekler. Kabul mü? Sınırsız direkt hakkı isterim. Kabul. Hayır öyle bir şey yok. Kabul ediyorum ama yine. Hayır oğlum. Gene kabul ettim tamam gene kabul ettim ama. Sor. Tamam. Sana şu merdivenle tırmanacaklar böyle atlayacaklar zıplayacaklar aman içeride olacak böyle havuza atlarlar gibi direkt balıklama kabul eder misin? İstediğin 3 tane dileğe verecekler. Evet. Hayır abi hayır. Ben böyle seviyorum işte kendi balım. Tamam video kaç dakika oldu bitirelim videoyu. Tamam Kanka, vurdu dur sayalım. şu tokattan sonra videoyu bitireceğiz. Hayır sen başladın ben bitireceğim. Vur. Tamam hadi. İlk yavaş vur açıyor kanka. Yandı artık. Öldüm ya. Çek lan. Korkuyorum. Amına koydum tut. Sana şuradaki adam girecek. Kabul mü? Hayır. Ben kazandım. Evet şöyle geri git diye video yapalım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de gene beğenmeyi, her türlü beğenin ve yorum atmayı, özellikle de kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.